Nipi zing ni, October 27. Tuni sim ding, Piancilna a lian 1, a neu 1 pan 8, a neu 31. Pasian in a bawlsa khempeuh en a, hoihsa mahmah hi. Piancilna a lian 1, a neu 31. A vekin Pasian bawl. 2011 kumin limcingpa William Shatner in rocket zawlpi khat tawh van awngthawlpi sung pai theihna hun pha ngah hi. Ama khualzinna thu a genkikna ah, a pai ma-ah a lamette le a tuahkhak taktakte kibang het lo ci hi. A lamet pen tua van awngthawlpi zaipi sungah a nungtana khempeuh kizopnate lungngai thei ding, a tawng donga telbeh ding cihte ahi hangin, a hun taktak ciangin dahna lungsim tawh kidim hi. A tuahkhak pen tua van awngthawlpi mialcipin vot a, hawm pengpang ahih manin tua lakah a phawk thak khat pen leitung i hoihna le a to lohzia a thakin mu hi. Van awngthawlpi laka pumpi mahmah tawh pai a, tua dana a tuak kha ding mi tam het lo hi. Tua van awngthawlpi sunga Pasian khutma pen Lai Siangtho ciaptehna ah Pasian mit mah tawh en dingin hong zawn hi. Pasian nasep kiciapteh masate pen vantung le leitung piangsakin lim le mel nei lo a awngthawlpi sungah paizia khat guan a, khuamial pan khuavak khenkhia cihte hi. Piansakna thu ciaptehna a dang tengin zong Pasian bawlna hoihte thu hong lakkhia a, singkung lopate, sanghing tuamtuamte le a tawpna ah ama lim le mel a pua mihingte ahi hi. Piansakna bup cih ciangin van awngthawlpi sunga a mial pen, a gamla pente zong kihel hi. Pasian vangliatna le thahatna kilangsak ahih mah bangin eite zong hih leitunga ama nasepte teltheihna a tuam vilvel khat hong kipia hi. I kimkawta om hoihna a etlawm van le nate in tua teng khempeuh a bawlpa a bia dingin eite hong zawn uh hi. Pasian in a piansaknate tungtawnin amah bia dingin bang hunin hong zawn ahi hiam? Tuni-in bangci nam piansaknate hangin Pasian tungah lungdam na hiam? Pa Pasian, leitung bawlin tua lai-ah hong tengsakin nong kep manin ka lungdam. Na khempeuh a piangsakpa na hih manin kong bia hi. Amen.